Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 6 tarík November 2025. Aijjar hóboror surkí. Kristan dórmor aros Rohingyar mabola hól goríbor. Filipainor faní banor hámla, dazon maincór moot. Arkan State or Mog hátiyar dóijje dhaáiyor húñciyari, Murung ókkolor farattún zaibor. Raciar hókumotor modot Bormar militarir bút. Bormar militarir báfa sinta Mog hátiyar dóijje dhaáiyor zagar lokecon. Amerikanot Musolmanor meyor bonar kúcir mubarek. Burmese midiyar noiya enzam Rohingyar hátiyar dóriya dhaáiyor. New Zealandor hókumotor elan Bormar bútore mani noloibor. Aijjar hóboror kúlasa. Kristan dórmor zimmadar Felix torfóttun Rohingyar hálotore saibólla buli Bangladec Cox's Bazar kemor modde sófor goijjé de ibát Rohingyar dhaidor murubbi ókkol loina dola óiye híyanor fúañtiyona ehónor thaimor modde Rohingyar hálotore dekí becá-becí sinta zahér goijjé de yíanor fúañtiyona. Héndilla international dhaáiyor torfóttun yían ekkán becá-becí córmor mabola ziyán Rohingyar mabolare aij foijjonto hól gorí nofaré. Rohingya hoóde ibá bicí perecanir de zulumor hálotor modde mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyona. Héndilla Bormar militariye pawar kuf gorí de 2017 modde Rohingyar uore zano sári de kotole am zulum hoiyóna Bangladec Cox's Bazar kemor modde fori asé de e Rohingyar mabolare fura duniyair torfóttu diyan diyana modot gorí hól gorí zaibolla buli Kristan dórmor zimmadar fadorir torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyona Rohingya ókkolore modot goríbolla yó dorhás goijjé. Yían óiye de Bangladec riport. Filipainor modde héndilla faní banadde tuán ónor zoriya kessú hom cót háñsi foijjonto manúic mara zaiyóna, lak foijjonto manúic begór edde zohómor hálotor modde óiye buli yó Filipainor hókumotor ministri ofisor torfóttun perecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañtiyona. Goru sólodde héndilla gór-duar edde rasta gáñth edde gari gura becá-becí luksán óiye de híyanor fúañtiyona. Guñá guñá cóor ókkol héndilla dhufi giyé goi, héndilla bicí manúic ókkol begór hálotot fori giyé goi, héndilla sáf faní edde hána fina loi becá-becí duk fadde híyanor fúañtiyona. Héndilla ar sáitor torfóttun becá-becí manúic ókkol biyaram loi yó mukabela gorí za foribó de héndilla hálotot asé de híyanor fúañtiyona. Filipainor hókumotor President Marcosor torfóttun zeén manúic tuwai lot nofaré hítarare mumikká modot gorí tuwai lot faibolla de noromor hálotor modde asé de hítarare dawai ocúd goríbolla de Filipainor faní banadde tuánor zoriya luksán óiye de yíanor uore yó perecani zahér goijjé. Yían óiye de Filipainor hókumotor riport. Myanmar Arkan State Maungdaw elakar héndilla faáror sáidor modde asé de Murung ókkolore héndilla kessú thaimor bútore zaga hínottún lori zaibolla buli Mog hátiyar dóijje de dhaáiyor torfóttun héndilla Murung ókkolore aros goijjé de híyanor fúañtiyona. Zaga hínor hefazoti entezam nái de yíanolla buli na, zaga hínor elakar modde ARSA Rohingya Freedom Fighteror torfóttun lorasora bari aiyé de hálot loina héndilla manúic hínore lori zaibolla hókum goijjé de yíanor fúañtiyona. ARSA torfóttun Murung ókkole héndilla Rohingya Freedom Fighter ARSA hoóde manúic ítara zaga inor modde no tákile yó ARSA r bahana di laredde yíanot kessú Murung ókkol sintat de perecanit asé buli yó héndilla Murung communityr torfóttun perecanir sáñte Burmese midiyar modde riport goijjé de yíanor fúañtiyona. Ehónor thaimor modde Maungdaw area sáidor modde kessú manúic ókkolore farattún lori zaibolla yó hókum goijjé de yíanor fúañtiyona. Maungdawr hálot mumikká becá-becí hóraf óit ar óit fare de yíanor fúañtiyona. ARSA torfóttun héndilla Bormar militari ókkolor hawai jahaz ókkol héndilla góntar modde 2-3 góntar uore foijjonto uredde héndilla hálotot dahá giyé buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar riport. Raciar President Putinor hókumotor Foreign Ministry Andriy Bormar razdán Naypyidaw modde sófor goijjé dé ibát military chief toitta President Min Aung Hlaing otte héndilla military council or daikko loi Russiar hókumote dola óiye dé híyanor fúañti yóna ehónor thaimor modé 2025 December otte héndilla 2026 noiya bosóror modé tin part loiyóna decór razar president or bút gorí zaibou hoódde mabola yíanor uore Russiar torfóttun lagedde héndilla modot ín Bormar military re goré zaibou bóli yó Russiar foreign ministry torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yóna. Ehónor thaimor modé Russia de Bormar military loi taallukot rakí Bormare torki goríbolla de decór bútore héndilla ham horos de, business de, oinno aró siyasi torofór uore modot gorí zaibou bóli yó Russiar hókumotor ministry torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yóna. Ehónor thaimor modé Bormar military de Russiar loi becá-becí taallukot gorí aiyé dé yíanot Bormar decóittalla ekkán becá-becí sinta de perecani forit fare dé héndilla mabola becá-becí boni aiyér bóli yó Bormar mabolare siyasi daikko le sinta gorér. Yián óiye dé Russiar report. Myanmar Military Council or daittor hóttun Naypyidaw modé héndilla Arakan State Mok hátiyar dóijjore daiyé kobza gorí raikké dé, Mok hátiyar dóijjore daiyór zimmadar ehónor thaimor modé hon zagat hoçé Arakan State or modé táke dé ínore tahkikat gorí zaibolla bóli Arakan State or bútore military side or torfóttun siyasi torof loi ham gorí aiyé dé hítarare húñcari diyé dé yíanor fúañti yóna. Ehónor thaimor modé cóor ókkol hári giyé dé hínore wafes loibolla de kessú Mogor siyasi dai miliyóna Arakanor bútore mumikka military torfóttun operation solaiyóna mumikka cóor ínore loi zaibolla military torfóttun asé dé héndilla takotore istemal gorí mumikka operation solaibolla sinta báfonat gorér bóli yó Naypyidaw modé mocora goijjé dé héndilla ekzone report goijjé dé hálot loiyóna. Ehónor thaimor modé Mok hátiyar dóijjore daiyór zimmadar hon zagar modé hoçé ar hítarar office ki gorí baindé yíanore talac goríbolla de ar mumikka kessú Rakhine ókkolor siyasi zimmadar ókkol miliyóna Arakanor modé wafes military hókumot de military hátor modé power boni aibolla toiyarit loibolla yó húñcari diyé dé híyanor fúañti yóna. Military Council de NUG r héndilla PDF loi lorai óiye dé ibát military side or torfóttun 50 zon hañsé foijjonto moot óiyóna héndilla Sagaing hoóde elakar modé fañssán farar modé military torfóttun fara ókkol furai diyé dé híbar modé manúic ól becá-becí begór hálotor modé fori giyói bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar military report. Amerikar rajdán New York City hoóde zaga yíanor modé cóoror mayor hísafe zimmadar baiccé dé ibát US President Donald Trump or hókumotor Republic de héndilla Amerikanor furan President Joe Biden or hókumotor Democratic Party torfóttun foóila bare cúrur modé Amerikanor modé historical record táke dé héndilla Muslim ekzon mayor boni faijjé, zibá Zohran Mamdani, zibá uggúa héndilla Ugandar héndilla Kampalar modé óiye Amerikanor decóitta citizenship loiyóna foóila first time Amerikanor rajdánor modé Musolman ekzon mayor boni faijjé dé yían fura duniyar Musolman lade fura duniyar ekkán cabaci boni faijjé dé yíanor fúañti yóna. Zohran Mamdani hoóde íbar torfóttun héndilla refugee de Folostin Gaza de héndilla Bormar mabola de héndilla lal hala forók nogorí, gorib tuangor forók nogorí, héndilla elómor uore de héndilla decóre torki goríbolla de héndilla naforoti torika loiyóna mumikka nosaiyóna cántir torof gorí mili ham gorí zaibolla bóli Zohran Mamdani mayor boni faijjé dé yían Amerikanor decóitta de fura duniyaye híbare mubarek zanaiyé dé híyanor fúañti yóna mumikka Democratic Party hoóde íba hókumot boni aibóu dé héndilla yó acá ummid asé bóli yó hoiyé. Yián óiye dé US report. Myanmar Arakan State or bútore Mok hátiyar dóijjore dai de kessú Burmese media miliyóna Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjore dai tinnúar uore noiya héndilla elzam ókkol di aiyé dé ér bútore ARSA, RSO de ARA hoóde ítara Bangladecór side or modé góliyóna online or modé foto mari Arakanor modé lorasora gorér bóli hoi héndilla noiya ókkol mabola ókkol misabazi gorí sábai aiyér bóli hoi héndilla kessú Burmese media ókkole Rohingya freedom fighter uore elzam di aiyér. Ar side or torfóttun Arakanor modé asé dé manúic ókkolore tuáñra añárattún dora noforibóu buli hoi héndilla kessú Mogor siyasi dhaiyek ókkole húciyari diyedde híyanor fúañtira. Ehónor thaimor modde Arakan State Maungdaw area saidor modde Rohingya torfóttún hátiyar dóijjire dhaiyek ókkolor lorasora din bodin bari aiyér. ARSA torfóttún héndilla becabeci Mog hátiyar dóijjire dhaiyek torfóttún Maungdaw area modde operation solaibólla sinta báfona goríleyó ARSA torfóttún Bangladecor saidor modde hítara fotó mari héndilla duniyair muúntu dahár buli hoi noiya enzamo diyaiyé. Ehónor thaimor modde nizor Arakanor zobinor hókolla, raitolla buli Rohingyar freedom fighter ARSA edde aró Rohingyar dhaiyek torfóttun muúmikká kucíc gorí zaibou buliyó héndilla tarár riport mutabek zana giyé. Yián óiye de Myanmar ARSA riport. New Zealandor hókumotor parliamentary de Minister Peteror torfóttun Myanmar Military Councilor torfóttun héndilla zali bút gorí zaibou hoódde ibáre honó hálotor modde mani noloibóu ar gosí noloibóu buliyó New Zealandor parliamentor torfóttun aziya fáisala gorí elan goijjé de híyanor fúañtira militariye héndilla decór bútore zimmadar ókkole bon gorí rakí ettorfiya bút gorédde ibá kanuni torof bút noó, ibá duplicate zali bút buliyó New Zealandor parliamentor torfóttun fáisala gorí elan goijjé de híyanor fúañtira NUGr hókumotor héndilla foreign minister de minister ókkol loi mocora goijjé de híyanor fúañtira Bormar bútore sóiyi democracy boni aibólla de decótte zimmadar ókkol bon gorí raikké de ínore eri de foijjonto New Zealandor hókumotor torfóttun Bormar decóttar fúañti de NUGr hókumotor fúañti modot gorí zaibólla aziya mocora goijjé de yián zana giyé. Yián óiye de New Zealand riport. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Timeore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arakan Time Media teamor torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.